Kia ora e te whānau, ko Tamiana Tuki ingoa, he uri au nō Raukawa me Ngāti Toa. Ko tēnei tōku teina, um, he uri ia hoki nō Raukawa me Ngāti Toa. Um, ko Raukawa tana ingoa, me, Ra me ko tēnei uh, Raukura, uh, tana kinipuaka. I tēnei rangi ki te mahi Pūwai rākau mātou. Um, tuatahi ko te whakatupu kai, ka huri hei toenga kai, haere ki roto i te epu pūwai rākau, ka huri hei oneone, ara ka whakatupu kai anō. Whai mai ahau! Uh, I tēnei wā, ko ēnei he tauira o tō mātou pūwai rākau. Tae koe te kite he kakariki ki konei, ara ki raro he paraone. Engari, koinei ngā tauira o te kakariki, ko te raihe, otaota, hua rākau me ngā hua whenua, te kawhe me te tī, me ngā pāpapa hēki me ngā hēki hoki. Arā, koia nei uh, ngā mea paraone ki raro, uh, ko te ko ngā rākau, ngā rākau iti rawa, ngā rau maroke, ngā pepa kāri me ngā nūpepa. Um, arā, me, me whangaia koe i tō puai rākau me te wai hoki hei kaua e tino maroke. Mēnā ka maroke, ka kore ngā rākau ka kai, ara kore, ka kore e tipu pai. Ara, He pai hoki ēnei momo mea mō Papatūānuku hei kawe whio i ngā rāpihi, hei whakatipu i ngā hua. Um, me he pai hoki mō a Ranginui, ka tahuna i ngā ahi, ara ka haere ki a Ranginui. Āe rā, e te whānau, ngā mihi mō tō whakarongo mai Ki a mātou mō tō mātou mahi parakore, te mahi pūwai rākau, te korupana atu ki te taiao, me kia tiaki hoki mātou katoa i te taiao. Nā reira, e te whānau, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā rā tātou katoa. Kia ora.